Mana Mas? Sampai Pak Dumben loh. Maju nggak ya? Penuh pokoknya. Mantap. Iya, yang di sini tadi tadi. Tambah. Ada lah. Terus boleh gitu. Ya, share. Bersamaan ya. Ini acara mancing apa acara makan-makan aja nih? Tambah-tambah Om Revan. Makan bersama. Udah siap belum? Apa? Berikan centong di situ, di kantong depan. Pak, silakan Pak. Nah, bagian dokumentasi Nggak boleh makan dulu. nggak boleh makan. Kuculuk suruh makan dulu kuculuk tadi. Oh iya, Kemana dia? kita angin itu apa namanya? Angin. Kurang sih.